voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Chhawrthlapui ti hla kha guitar a Perhdan kan zir ho le don ni chuan he hla hian chord kan hman tur chu din kan langa asanga G aniama E minor a B minor E minor A7 kan hmang tel bokang kha kewa kan hmang wa hela hi masabera chuan a intro kalda ni karon soi masanga chu tiana kal don ni tikha na intro kalang wa masabera chuan D sastru kan hmetang D kan hmeta kan zung lai kan hme na kha kan da sunang wa tiang kan hmetang tikha na chun tiang kan pick don ni kuzung puin fourth string kuzung chalin third kuzung line second kuzung u in first string open kha arwalin tikha na endo danin kan per thanga tiana kalang enge aspi tanga chuan tian tikha third le second hi rang deuh hlekang o tikhan 1 2 3 4 tikha na kalang 1 2 3 4 tikha na kalang chuan G a chuan 6 4 third second tikha na kalang G a khanin 6 string third fret le second string third fret ka hmet dun adang cheng ma ka hmet lo chuan 6 4 third second kan tianga second kan ti zo khan second ka kan ti ri lenga chuan third a kan let lenga chuan second a kan let leng hana 6 4 third second second third second ti hana kalang chuan E minor a po ngai thawang G nen khan 6 third 6 4 third second second third second tikhana chuan A a hin tlem ne dang do ngatin a kalang tikhan masabera chuanin fourth string open anga third ne kati fifth string kan open anga A a khan fifth string open a chuan fourth third second kan ti khan kuzung te in A kan me na second fret atang khan third fret a kan vati phayang tikhan na mi kan vati phay nu a khan kan da let lenga second fret a khan chuan third fourth in a chho lenga kan ti chalenga bulchangin fifth open a chuan fourth third second a khan kuzung te kan ti phaya chuan kan ti let le a second fret a chuan third fourth in a kal le a tikhan chuan ngai bokin chuan B minor a kan lut anga tapo hian fifth fourth third second second third second G ang tho kana baseline kan kha kan me tihan ka lang E minor a lut le a tuna tain A a hian A a po hian angai thawin kan per to ang fourth third second kati fifth fourth third second tikhan tikhan chuan a hnuwa A7 a kan lut anga tikhan chuan kuzung te in second string third fret chuan first string open chuan first string fifth fret a voi khat tikhan tikhan buchen voi khat mong chang kan play chinang
hian a in travel chu kalang chu kan strum down tu te kan strum down down up down up ya kan strum up down up chord khata vai khajela kalang down up down up